Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje ngizocela kuwe-ke lana-ke uthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini subscribe nje akubiza imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engithole ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ngingakuphutheli izindawo njengamanje ngabe-ke ucindezela-ke ibhathini usubscribe njengamanje-ke. Udaba kulethele lona-ke namhlanje ngilethele-ke udaba-ke laphana oshaqisayo-ke laphana-ke amaphoyisa-ke akadlali-ke nezingane-ke laphana-ke ezikaMkhwanazi. Kuvela ukuthi-ke amaphoyisa adubule abesilisa abane abasolwa ngobugebengu betholana phezulu ngenhlamvu eLindelani eNtuzuma laphana-ke eThekwini e-KZN. Izakhamuzi zaseNtaliyane emgwaqweni uMalusi zizwe ngenganono isho ingaqedi ngokusa kwanamhlanje amaphoyisa nabasolwa bezwana amandla ngezulu lezandla. Ozibonele ngawakhe utshele Isolezwe ukuthi uyedwa osindile ocashunwe amaphoyisa egqoke okwangaphansi kuphela futhi kubonakala ukuthi ulimale kabi. Bekugcwele amagobolondo enhlamvu phansi nabasolwa bedindilizile. Bekubhalwe-ke Isolezwe-ke lokho-ke kodwa-ke ngena manje-ke zithi-ke lo besindile-ke laphana-ke obelimele kabi-ke naye-ke ugcine-ke esedlulile-ke emhlabeni-ke laphana. Kuthiwa-ke labasolwa-ke bathe mebebona-ke imoto-ke yamaphoyisa-ke babe bangabi sama babaleka-ke imoto-ke amaphoyisa izama ukubamisa-ke bona-ke babe bebaleka kudaleke nokuthi-ke amaphoyisa-ke abe esebalandela-ke ebajaha-ke bavele-ke bavuthela-ke ngenhlamvu kuqala-ke namaphoyisa-ke abe-ke eseyabuyisela-ke lapha. Lokho kwenzeke laphana-ke eNtuzuma-ke laphana. Mina ngicela lapha kuma-comment section-ke uvushe uvo lwakho ukuthi na-ke ucabangani-ke ngalo-ke udaba-ke lolu-ke bese wenze kulungile nje ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini subscribe nje akubiza imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke qhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje ngizolokhu ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje.